Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Banci sibuka lembar momo si lit bas kita, Minggu tanggal 18 Oktober 2020, si igelari Minggu Trinitas tah pe Minggu Moria. Kerna perpulungen jabu-jabu, bage pe PA kategorial, baik minggu si enggo lepas, bage pe minggu si reh enda, enda enggo lengkap kerina i bas lembar momonta. Jenari man banta kerina ngawan perpulungen si ateta mereken persembahan perpuluhen tah pe pengataken bujur, banci sibereken arah Bank BNI si lit nomorna i jenda, lewat kontak person bendaharanta emkap Diaken Surya Sebayang tah pe Bapa Pratama. Poin si pelimaken, man bandu kerina i bas wari si sendah kari pukul 16 WIB keraben ilakoken rapat umum Panitia Natal GBKP Bandar Lampung, inganna i bas Rumah Simuli. Iarapken man koordinator ras sada anggota gelah banci ngikutken rapat enda. Enggo pindah lawes keluarga Bapa Nataniela Sembiring arah GBKP Runggun Bandar Lampung, Klasis Sumbagsel ku GBKP Runggun Palembang, Klasis Sumbagsel. Bage pe keluarga Kristian Sembiring masuk ku sektor Getsemani. Janah enda kerna anak-anakta KKR, banci sisuruh janah simotivasi maka ikut mbuat bagin kerina kegiatan KKR. Kerna persembahan ucapan syukur bage pe perpuluhen, enda enggo ialoken runggun ras majelis, enda ikataken kami melala bujur, Tuhan si masu-masu. Janah i bas persembahan perpuluhen enda lit sada perlu iralat, persembahan perpuluhen emkap nomor 3, keluarga pertuanta Bapa Junan Sinulingga, i ja jenda tertulis 300.000 sektor Jerusalem, seharusna 350.000. Jadi totalna 2.160.000, labo 2.110.000. Enda sitik ralat kesalahan. Janah man bandu kerina ngawan perpulungen Tuhan si erulang tahun i bas sada minggu ku lebe enda, iataken kami selamat ulang tahun, Tuhan tetap si masu-masu kita kerina. Bagenda momo, mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Dibata nepa dilaki ras diberu. Duana ia idilo guna ndemi dingen pekena-kena doni enda. Diberu e me si jadi nande i bas jabu, si igelari Moria i tengah-tengah GBKP. Ia me ingan tertande man isi jabu, bage pe gereja ras masyarakat. Moria muat bagin i bas dahin persadan, pelayanen, bage pe ras kesaksin arah kengasupen si enggo ialokenna i bas Dibata nari. Mari radu ras kita cinder, si penangkih puji-pujinta ku Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 278. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus, si enggo nehken kekelengenNa alu nebusi doni enda ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup manusia nggeluh si keleng-kelengen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ukurkenlah mbages-mbages, ope denga idalankenndu maka kai pe si ilakokenndu tuhu mehuli jadina. Tupung kita tedis denga, mari sipuji Tuhan. I bas Kitab Ende-endenta nomor 14, siendeken ayat si pemena saja. Perpulungen, banci kam kundul. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Dibata enggo milih manusia nehken sura-surana nandangi doni enda. E me si erbahanca kita meherga. Erkiteken si e sisehken puji-pujinta. Tendingku muji Tuhan, meriah ukurku perbahan Dibata penebusku. Sabap enggo ingetNa aku kawanNa si meteruk. Genduari nari kerina kalak ngataken maka aku sangap. Sabap Dibata si Mada Kuasa ncidahken perbahanenNa man bandu. Badia me gelarNa. IcidahkenNa perkuah ateNa man bangku si erkemalangen man baNa. IcidahkenNa kuasaNa alu perbahanen tanNa, janah iambatiNa gelah ola seh sura-sura kalak si meganjang ukurna. IngetNa padan si enggo ibahanNa ras nini-niningku, janah reh Ia nampati aku kawanNa. Mari sipuji ka Tuhan alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 110 ayat si pemena saja. Mari ku Yesus, dahi pedas, begi pedahna bahan bujur. Mari ku Yesus, dahi terus, Ia me penebus. Senang Ia ukurta kepe, adi masap kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Turang ras senina, Dibatanta e bagi nande ingan anak-anakna, ipekena-kenana dingen iteguna kita i bas ndalani geluh enda. Keleng atena la ersibar, gia anak-anakna la ngantusi ia. Ia me ingan tertande, ingan ndatken keleng ate dingen pergegeh. Biak e enggo isuanken Dibata i bas nandenta i bas jabu. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi Dibata si reh bagi nande i bas geluhta? Paksa teneng sibenaken. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi nande si enggo ijujurken Dibata i bas geluhta? Paksa teneng sibenaken. Marilah, siakuken dosa ras kelepakenta i lebe-lebe Dibata. O Tuhan, megati aku, la kupakeken pendilondu selaku nande i bas geluhku, e maka mekuah min atendu kempak aku, sampati min aku. Bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Mari dage siakuken salah lepakta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 362 ayat si pemena. Asa bancina mari radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, kerina kita si ngakuken dosanta. Aku me Dibatandu si milih ras si ndilo kam, guna jadi nande dingen si mereken nande man bandu, guna iergaindu i bas geluhndu. Kupegegehi kam, kualemi salah ras lepakndu, ernalemlah man bangku. Sidahi dingen sipuji Tuhan si enggo ngalemi dosanta arah Kitab Ende-endenta nomor 374, siendeken kari ayat si pemena saja. Perpulungen banci kam kundul. Mari radu ras kita buka kitab Pustaka Si Badianta. Kata Dibata si man ogenken bagin si pemena i bas minggu enda, ibuat i bas Titus 2 ayat 3 seh ayat si pelimaken. Titus 2 ayat 3 seh si pelimaken bagenda kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncekuraki kalak si deban. Bage pe la banci nagih minem anggur. Ia arus ngajarken si mehuli. Ngajari diberu si nguda denga, gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna. gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia. Gelah beluh ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna. Gelah alu bage, ise pe la ncekuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Seh jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ertoto kita guna kata Dibata. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami bas Yesus Kristus, si mada kegeluhen kami, si erkeleng ate man kami, si kasa puji-pujin pengataken bujur ipenangkih kami kempak Kam, o Tuhan, sebab melias Kam man kami. Lias ndube ibereken Kam arah banci kami pulung bas rumah pertotonNdu si badia i bas paksa enda. Tedeh ate kami jumpa ras Kam, Bapa Surga, arah KataNdu. KataNdu e jine ulu kegeluhen si mesuri kami i bas muas melehe kami, si mpegegehi kami i bas kami kote ndalani mbue perbeben geluh enda, si petetap jingkang kami i bas maun lanai kami ngasup erjingkang. Tek kami nai nari enggo keleng atendu kempak kami, janah enda kelengndu e ialoken kami arah katandu. Sikapken kami diri pusuh kami guna si e Tuhan ngerana Kam man kami, ajari kami kerina, gelah katandu e tuhu-tuhu jadi ciken bahan kami. KemahenNdu si meteruk enda pe bereken Kam kepentarenndu. Ermulia Kam nai genduari seh rasa lalap. Bas Yesus Kristus kami ertoto ngataken bujur man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, sibuka pustakanta, si jadi bahan khotbah man banta, si nibuat i bas padan si ndekah, e me bas Kitap Masmur, Masmur Daud, i bas Masmur bindu 131, ayat 1 kari seh ayat 3, enda sioge alu responsoria, temana kari nina sue ras agenda gerejanta HUT Moria ke-63, e me nande si mereken kedamen. Ibu yang memberi damai. Bas Masmur pasal 131 ayat 1 seh 3. Aku ayat ganjil kam genepna, ayat 3 kari ras-ras ka kita kerina. Sibenai bagenda nina katana alu judul Ernalem man Tuhan, Masmur Daud. O Tuhan, aku la meganjang rukur, la megombang pe, la kuayaki perkara-perkara si mbelin, ntah pe perkara-perkara si metahatsa kuakap. Ras kita, o Israel, ernalemlah man Tuhan genduari nari seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta kerina, Salom. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus. Masmur enda Masmur Daud. Mbue tafsiren, mbue pikiren, kritiken-kritiken atau opsi-opsi si berbicara tentang tema kita bas wari enda. Lit deba ngatakenca nina maka Masmur 131 enda, enda sanga Daud nguda denga. sanga ikejar-kejar Raja Saul ia rusur. Sebab Saul mbiar kekuasaanna jatuh, diambil alih oleh Daud, sebab Daud enggo mulai naik pamorna, popularitasna. E maka ipitnah ia. Panglima pasukan, orang-orang yang dekat dengan kekuasaan Saul enda memfitnah Daud, maka Daud haus kekuasaan. Ia e kalak si muas melehe. Uga kin adi muas kita, tengah berngi pe sidarami teh, adi la lit teh rumah, ku darat pe kita. Haus banget dia kekuasaan, buatna kekuasaan ndube raja, nina pasukenna. Em salah sada sebabna maka bas jamanna marenda Daud enda nguda denga lenga ia jadi raja, senina turang elis-elis ikejar-kejar seh Daud lanai tanggung-tanggung perbebenna. Enda pikiren satu. Pikiren dua. Senina turang maka bas Mazmur 131 enda, Mazmur Daud enda, Daud sudah berada dalam posisi seorang raja. Segala kekuasaan dia miliki, segala kekayaan dia miliki, segala pamor, gemerlap hidup, pernak-pernik hidup sudah ada di tangan. Daud enda merefleksi bagaimana dulu dia. Jadi kam sada versi ndai, versi si enda sanga ia jadi raja denga. Pikiran yang ketiga, senina turang, maka Daud enda sudah berada dalam posisi tua, lanai jadi raja, enggo pensiun. Dia mengaplikasi, merefleksi, mengevaluasi semua kepemimpinanna, bagaimana marenda mujizat ajaibna ia ndalani hidup jadi raja. Em pengakun enda. Labo ateku ngatakenca apai si pilih, tapi enda seperti sebuah dompet. Sibuka dompet enda kam mbue kantong-kantong belat-belatna. Mana yang kita mau, ATM kah, surat-surat ido kah, surat utang kah? Buka, ambil. Apai pe erguna nge si bas dompet e. Yang namanya dompet tidak ada yang tidak berguna. Kuitansi utang pe je erguna nge kuitansi utang e. Paling tidak lit target man kejaren, man angsuren, galaren bagem kira-kira. Labo mungkin bulung-bulung gadung si tama bas dompet. Berharga semua opsi-opsi pasal 131 enda. Tapi senina turang, kai katakenna jenda nina maka i bas ia ipitnah ndai. Erkiteken fitnah enda lebih kejam daripada pembunuhen, senina turang, fitnah enda lebih buas, lebih biadab daripada peri kehewanen. Tapi selamat ia. Orang-orang biasa saja memfitnah kita, banci kita bahaya. Enda raja memfitnah. La lit taneh kerah, embang keliling, em posisi Daud. Bage marenda, o Tuhan, aku ituduh. Aku enda adalah orang yang haus kekuasaan. Sebuah pengakuan. Kecuali da kam beda kita kin berambisi jadi pemimpin, jadi raja, apapun kita lakukan. Da kam mbue nge bage. Afrika nindu mbue genduari enda. Pecah kesukuan, pecah negara gara-gara tidak terima presiden yang kalah dalam pemilihan. Perang je kerina, haus kekuasaan kin. Ipitnahna aku, nina Daud enda, aku haus kekuasaan, siapakah aku ini? Penggembala, permakan. Bas enda rusakna bas pusuh e. Labo dalih. E maka ngaku aku, Tuhan, maka aku enda labo meganjang rukur, orang yang tinggi hati, yang punya ambisi yang kuat. Apai pe geluh enda, orang yang haus itu adalah orang yang tinggi hati pada umumna. Bage ia logikana. Haus kekuasaan itu indikasi awal congkak. Meganjang rukur. Aku meteruh rukur aku, Tuhan. Dalam keluargaku aku tidak dipandang. Dipandang sebelah mata aku dalam keluargaku. Ma ingetndu marenda Samuel reh, piga anakndu na man Isai? Daud enda ermakan, la ikira bapa nandena pe ia. "Lit denga anakndu e jae?" nina Samuel. "O, tuhu lit, ermakan ia paksana." Orang tuanya pun tidak memandang dia, saudaranya pun tidak memandang dia. "O, lit nabi, lit nge sana agiku kal," nina, e pe lang, dianggap lupa. "Engkai maka aku dianggap haus kekuasaan Tuhan?" nina. Jadi perpulungen ni Tuhan, ateku ngatakenca dengan sebuah cerita pengakuan Daud enda, "Aku la meganjang rukur," dia ini tuntas dengan dirinya. Tehndu tuntas dengan diri. Adi aku pinem, enggo tuntas pinem e. Ku japa pe pagi, surga pe pagi, perlindungen pinem, nina. Lanai berubah, e enggo tuntas. Enggo lit sakitta, sakit kai kita, diabet, gejala jantung. Enggo tuntas siterima e. Adi la siterima, la nggit mentambar, berobat pe la nggit. Enggo tuntas kita, man kam sentabi si pensiun. Harus tuntas dengan pensiunnya, adi lang kam, enggo pe pensiun seragam pegawai kam kari rusur. Harus diterima enda. E maka katakenna dia ini sudah tuntas dengan dirina senina turang, maka situhuna ia la gila kekuasaan. Kenca bage, la aku meganjang rukur. Sukses ia kekelengen ni Tuhan, tetapi tidak tinggi hati. Dia tuntas dengan dirinya sendiri. Idahndu Tuhan. Apai lit bangsa-bangsa kuganggu? Apai lit kekayaan kuperbanyak bangku? Apai lit kekuasaan si kusalahgunaken? Jelma si meganjang rukur tidak tuntas da kam, mampir kai gelarna na istilahna genduari enda. Aji mumpung. Mumpung menjabat ia rauplah. Pagi lanai bo kam bage, bage ia. Tidak tuntas dengan pangkat jabatan e, la kap tuntas e. Sanga kam seragam e mainkenlah, enggo keri seragam lanai kam. Kalau tuntas dia tidak mau, aku tidak mau. Sampai pensiun aku nggak akan korupsi. Maap ia, ma idahndu Jiwasraya ndai. Ngeri pengakunna adi betullah ndai. Triliunen. Anak kandungna berekenna 100 juta tabungna sada wari. Bapa ini pejabat Jiwasraya. Bayangken sada bulan 100 juta. Mampu menyewa apartemen, membeli apartemen. La ia tuntas dengan manajerna, dengan direkturnya, dengan kepemimpinannya. La tuntas ndai korupsi. Jadi senina turang Daud enda la aku bage nina, amin gia bas kehidupan enda banyak terjadi perkara-perkara ajaib dari seorang gembala permakan menjadi raja. Dari seorang buronan Raja Saul dikejar-kejar, dikudeta, anakna sendiri pe berusaha membunuh dia. Ma mustahil kena banci selamat ia. Sebenarnya dengan ini sudah cukup, Tuhan. Apalagi yang mau kukejar, apalagi yang kuingini. Enggo luar biasa kubahanndu. Ajaib mujizat terjadi dalam perjalanan hidupku. Aku tidak mau melakukan ini, tidak mau melakukan itu. E maka bas jabatan enda situhuna perlu nge. Kita lihat siapa kita dulu, bagaimana kita. Gelah ula kita kai gelarna lupa diri. Tehndu kalak lupa diri mabuk. Kalak tenggen biasana minum keras, enggo lupa diri ia. Lanai tehna tekongen mulih pe. Aku pernah, maap ya, Mamre, arah Rungun Sideban, Kuta Sideban. Tenggen ia, lit sumur Katrolah ndai. Lanai gejapna lo tagangina tali, tali kai gelarna, tali timba e. Tapi tarik-tarikna bage. Uga maka la dem-dem lau e nina. Nina ku teruh, terantuk ka bas bok batu ndai, enggo puar i pene empat. Lupa diri ia. Orang mabuk biasanya si lupa diri. Aku tidak pernah lupa diri, Tuhan, nina. E maka ikatakenna, "Mengapa aku tuntas dengan diriku? Aku membandingkan diriku enda," nina senina turang, ngisahkan jiwa bayi yang tenang dekat dengan ibunya. Ngerana kita jenda kerna sapih. Sapih enda ertina lepas dari susu ibu. Kita ulang tahun Moria kami sekalenda, selamat ulang tahun lebe Moria. Anak-anak Permata. Bas liturgi ndai katakenna nina, "Kai enggo ilakokenndu man nandendu?" Permata masih punya ibu. Aku lit denga nandeku, si lanai lit, ia anak e ku nandena. Kai enggo lakokenndu? Aku enda dia mengumpamaken bahwa dia ini seperti bayi lepas sapih, lepas dari susu ibu, uga umumna gelisah. La pedah si e senina turang, reh kita, kami mbaru denga kuta nari, sebulan kami jah, pisah dengan orang tua keluarga kerina, bai dada ya nina deher iluh e, gelisah. Berpisah itu, maka lit sujud si tepu labo perjumpaan e si kumorahi, tapi perpisahan e si kutangisi nina enda. Almarhum kalimbubu kam rende. Senina turang, aku ini tenang di dekat ibuku, walaupun aku lepas sapih, lepas susu dari ibuku, e ngatakenca situhuna kalau bayi tidak lagi disusukan oleh ibunya, senina turang, gelisah. Apai pe. Aku tidak ingin lagi kekuasaan, tidak ingin menarik apa yang menjadi kekuatan ibuku. Biarlah. Lanai pe aku pepinemken nandengku e, dekat nande saja aku nyaman, nina Daud. La kap ndu bage. E maka luar biasa ka Moria. Enggo pe lepas minem anak-anak e, malo lepaskenndu ia. Lebih dari air susu itu kam pertaruhkan semua. E maka Daud, tidak lagi aku disusui oleh ibuku, tidak diberikan Tuhan lagi aku kekuasaan, tapi dekat Tuhan aku tenang, nina. Ketenangan enda daramina. E maka tuntas ia. Gelisah ndai senina turang igantikenna dengan sebuah cara, dekat Tuhan aku tenang, tentram, dan nyaman. Kondisinta enda pe genduari bage. La aku gelisah nina erkite-kiteken dia tahu ibunya tetap memelihara dia lebih dari segalanya. Senina turang, mbue kejadian dalam Alkitab. Moria, nande. Aku kulangi gia dekam, berandanah marenda maap ya. Lit abang ndai, genduari pertua ia. Pertua dengan genduari pe. Kami bas Facebook berteman. Ia Koramil. Abang ndai juluki Mamre Koramil sada macam. Bujur, ban bujur nai enggo sada macam gelarna. Mergana Sembiring. Apai perbapan e macam-macam je bas ke dia. Mari lebe silih. Kai? Kamu la macam-macam adi enggo parang mbelin, nina. Cukup satu macam ya. Bagi aku Koramil kam biar kalak. La mbue ngerana, maka jelma si la mbue ngerana enda segan nge kalak. Si mbue ngerana lanai kalak segan. Enggo bagi radio ceda-ceda kigana kita tep ceda-ceda. Aduh, datang lagi tu. Bage kira-kira. Razia bage dah, razia gabungan langkat ah. Usahakanlah ia ngeraziasa kita, pasti la kena tilang bage. Lit bage, tangkap, periksa. La lit SIM, kau macam-macam ya. Masa nggak ada SIM jadi supir? Jangan macam-macam, cukup satu macam ya. Siap dan ningan, udah, pergi. Labo ngatakenca Mamre enda banyak macam hatinya. Tapi ah ndai jenisna sekalak. Senina turang, mari kita lihat Moria, Maria. Ketika datang malaikat Tuhan Gabriel mengatakan, maka mehuli kulandu pe lenga kam erjabu, kai nina? La kap ndu sada macam ngenca. Biarlah terjadi apa yang Tuhan katakan. Sada kin ngenca pusuhna. Reh Jusup. Idahna kerina peristiwa enda dekam bas nipi ersura-sura ia lawes ku Mesir. Dekam enggo dua macam je. Kiam ia ula nina malaikat, ula mbiar, buat Maria je ndeharandu. Seh matena Yesus senina turang tetap satu jenis hatinya si Maria. Banyak perkara ini kaum ibu. E maka di samping si e di sinin pergumulan-pergumulan, bukan kita membandingkan mana lebih hebat Moria dan Mamre bapa ras nande tengah jabu. Bukan membandingkan. Adi enda kehebatan ningen, rendah ka kari kapndu Mamre enda. Tapi hari ini, Senina turang harus diapresiasi oleh kami. Nandena tanna nge enda empat. Langa adi kam ada tangan bayangan. Tohndu tangan bayangan. Tidak kelihatan tapi berfungsi. Takalna pe jadi bayangan tangan nge das jujungen. Engkanting kai adi kuta-kuta nina merenda, engkanting raga, nggendong raga, nggendong anak, mbaba jambe. Ntah kai deba leket bas tubuhna untuk keluarga. Dua tangannya, 10 jarinya, tapi tangan bayangannya begitu banyak. Erdakan, nuci, ngepel, nggosok, kerina pasangkenna. Tapi jelma si murbit la ka bage. Piga kin dahndu tanku e bapanu? Ma dua. Bue naring pemindonndu nina, ula ka bage kal. Dua memang tan e, bicara jawab pe jawabndu e lo kari lebih telu ning kami. Dua ning kami ngenca. Jadi perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus enda katakenna ndai maka nina nande enda mereken dame, ertina bahwa ibu itu tidak pernah bosan untuk berdoa dan tidak pernah berhenti memberikan rasa dame bas kehidupan. Dame menurut Alkitab i jenda, itu adalah sebuah hubungan yang benar dalam segala sisi hidup dengan suami, anak-anak, tetangga, lingkungan, tempat kerja, masyarakat, i ja pe, em dame. Ja kenca la lit hubungen e beres dakam lanai lit dame, pasti. Lit impangta dakam jumpa, senyum pe kita senyum modifikasi nge. Adi banci mengelak terus, engkai maka bage erkiteken tidak ada dame. Dame itu hubungan yang benar dengan Tuhan kita juga, pang kita. Tuhan, seperti ini kondisi hidupku, bagenda kami genduari. Belak-belaken kita ras Tuhan pang, sebab sieteh kita bujur. Tapi sieteh kita gutul bas pengadilen ah. Sirawai ka hakim e, kita nde salah. Ngerana ka kita je, aturna 4 tahun jadi 40 tahun hukumenmu, ninang pe. Jadi senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, damai sejahtera itu berarti sama seperti alat penahan goncangan mobil. Alat penahan goncangan mobil senina turang tidak menghilangkan bebatuan jalan-jalan rusak di jalan raya. Tetapi ketika ada goncangan di jalan, maka tenang mobilna lit pe goncangan ndai. Bersama Kristus tidak menghilangkan kesulitan dalam hidup, tetapi ketika ada kesulitan senina turang, pasti kita dimampukan untuk melewati kerina kesulitan enda. Tuntas dengan diri, tuntas dengan segala sesuatu, punya hubungan yang baik. E maka kataken nande jenda nina bas ayat 3. Bage me damena pusuhku bas ampunku, Tuhan. Ayat 2. Lanai pe aku iberendu susu kehidupen, tapi deherndu e pe terakap kuakap. Tenang aku, seperti aku minum susu, la pe aku minum susu. Adi deherndu e. Enda pemindon Daud. Erkiteken enda pengakuan pribadi ras sebuah kebenaran iman dalam Daud, dia menyerukan kepada bangsa, "Aku seperti ini terhadap Tuhanku." E maka, o Israel, bas ayat 3, ernalemlah man Tuhan genduari nari seh rasa lalap. Dia menuntaskan semua perjalanan pergumulan usia hidupna, ernalemlah man Tuhan. Tuhan si masu-masu, selamat hari ulang tahun Moria 63. Luar biasa kam kerina Moria kami, bawa kami bas toto rusur. Amin. Mari sibegiken lebe video show-na uruten khotbah ndai maka kita ertoto. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bujur ning kami, kataNdu enggo idengkehken kami, maka mbue kegelisahen, mbue aru ate, mbue kebiaren bas kegeluhen enda, sebab mbue si lepas i bas kami. Bagi anak-anak isapih lepas bas susu ampun nandena, la ia mbiar erkite-kiteken deher nande e saja pe enggo teneng ia. Bage me kami, Tuhan, bas ndalani kerina perdalanen kegeluhen kami, mbue aru ate kami. Tapi erkiteken kami ndeher ras Kam, ipekena-kenaNdu kami, la kami mbiar. Kerina ilakokenNdu, kerina ipertaruhkenNdu gelah teneng kami geluh enda. Bagem rasa aman dame kami bas adepen Tuhan. Pas bagi anak-anak si kitik denga i bas ampun nandena. La perlu kai pe ikhawatirkenna. Bujur Tuhan, kedamen si ibereken Kam, kedamen si ibereken nande man kami kerina, pasu-pasu kataNdu enda gelah jadi pergegeh ipake kami jadi kemalemen ate bas geluh kami, bas Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Mari ras-ras kita kerina tedis. Perpulungen bah Tuhan Yesus Kristus, raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan bas doni enda, marilah dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta ninta, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenda reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam perpulungen. Kekelengen i Tuhan, paksana seh man banta guna sipuji Tuhan arah kita ngendesken persembahenta. Sisikapken diri pusuhta guna si nina Tuhan si jadi palas man banta bas nehken persembahen enda bas Roma bindu 12 ayat 1a. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Iher kita ngendesken persembahen enda, sipuji Tuhan bas Kitab Ende-endenta nomor 385. Mari ertoto kita kerna persembahen bage pe syafaat. Isehken kami kehamaten kami kempak Kam, o Tuhan kami, bas Yesus Kristus si erkeleng ate man kami. Arah kami ngendesken persembahen pengataken bujur tanda meriah ate kami. Sebab bas wari-wari si enggo ibentasi kami mbelin la terbeligai, la terpetaktak tangkeli kelengNdu e Tuhan. Salah sada rejeki si impar kiniliten Kam ibereken kami guna banci kami nerusi geluh kami, kebutuhen-kebutuhen geluh kami la kekurangen. E maka pemereNdu enda ndai sada bagin iulihken kami ka kempak Kam, em persembahen kami meteruh rukur kami mindo man baNdu. Gelah ialoken Kam enda jadi mehuli merim ras ngena iakap Kam. Janahna tole Tuhan, bas pengkelengiNdu jine banci ipakeken gerejaNdu gelah megegeh gerejaNdu nehken keleng ateNdu ndalanken kerina program-program pelayanen ate keleng. Tole pasu-pasu geluh kami bas liasNdu Tuhan, gelah malem ate kami, la kekurangen kami bas kerina keperlun-keperlun geluh kami. Bapa i Surga, ertoto kami, maka seh kempaksa enda Tuhan kegiatan-kegiatan gerejaNdu lebih dominan, lebih mbue ilakoken kami secara digital virtual. Erkite-kiteken situasi virus pandemi COVID-19 enda. Endam terjemahen teologi iman kami, Tuhan. E maka pengarapen kami tole iah-iahken Kam pusuh perpulungen kerina, gelah ula ketadingen ikut muat bagin, menambahi memajuken sumber daya, terlebih-lebih muji Tuhan secara virtual enda. Sebab keleng kuasaNdu, Tuhan, la terbatasi kami. Muat bagin pe kami arah virtual bas ibadah-ibadah si tuhuna seri nge maknana ras secara konvensional. O Tuhan Dibata, ertoto kami man kerina ngawan ni perpulungenNdu si ngendesken bagian persepuluhen ras persembahen-persembahen si debanna kerina. Pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu enda ndai, Tuhan. Gelah sangap tetap ndalani kegeluhen enda radu ras kerina perpulungenNdu si nterem. Kai pe keberadaan situasi kami, Tuhan, enda pemereNdu man kami, anugerah si mbelin man kami. Adi pasu-pasuNdu kami, simpar me rejeki kami, bereken Kam dage pasu-pasu surga doni man kami, Tuhan. Gelah bas wari-warina si reh enda ras-ras kami kerina mpemuliaken Tuhan arah persembahen kami. Tole Tuhan, itotoken kami kerna panitia Natar Runggun si enggo terbentuk. Bas wari enda keraben kari pe ia mengadaken rapat. Pasu-pasu kerina panitia inti rikut ras seksi-seksi koordinator ras si debanna kerina, Tuhan. Gelah mampu menterjemahken teologi iman kiniteken enda arah perayaan Natal enda kerina, ermulia Kam, sehat-sehat, semangat ia kerina. Bage pe, kekelengen kami si bas wari enda erulang tahun, sada minggu ku lebe enda. O Tuhan Dibata, kerna pertambahen umur enda la pedah tande tahun, tambah jam, tambah menit, tambah detik pe labo banci ibuat kami bas doni enda, enda pemereNdu kerina. Ngataken bujur ermeriah ukurlah kerina kekelengen kami enda, Tuhan. Ras malem me atena erbelas ia man Tuhan arah toto kesaksin pengakunna, mehuli Tuhan e kempak kami, bagelah nina bas pertambahen umurna enda kerina. Maka tambah umurna tambah kalah pasu-pasu si mehuli bas diri bas jabu pendahinna kerina. Tuhan Dibata, anak-anak kami kerina KAKR, si balita, si kitik, tanggung, remaja, radu ras guru-guru sekolah minggu. Si berjuang, Tuhan, guna banci iterjemahken ajaren-ajaren kekristenen e man generasi kami kerina, si ilakoken guru-guruna, bage pe komisina. Enda memerluken sebuah sikap iman si kokoh. Pasu-pasu guru-guruna kerina, Tuhan. Di samping kesibuken meraih masa depan ia kerina, Masa depan untuk anak-anak sekolah minggu enda pe la kai tadingina. Tuhan, anak-anak kami radu ras orang tua saling mendukung guna ikut kebaktian anak, kebaktian remaja secara virtual, si enggo isikapken secara sinode, bage pe bas runggun enda la erngadi-ngadi kerina. O Tuhan Dibata, ertoto kami man kerina anak-anak kami, subuk si perantauan nari, kuta dauh nari, jenda ia kuliah, sekolah, permata, la pe permata. Subuk anak-anak kami si kuta enda tading orang tua, kuta dauh, perantauan ia tading. Si erdahin, si ndarami dahin, si enggo seh paksana ndatken jodoh kerina. Tuhan Dibata, kerna anak-anak kami enda pe Kam kap si madasa. Kami orang tua, gereja mereken pengarahen iman rusur. Pasu-pasu kerina anak kami enda, Tuhan, gelah semakin ia semangat ndalani geluh ras meraih bekal masa hidupna. Tutus kuliah, tutus erdahin, tutus menyiapken diri untuk ndatken dahin. Bersinarlah masa depan anak-anak kami enda, sebab ia ka me penerus keluarga, bangsa, terlebih-lebih rudang-rudang bas gerejaNdu pagi. Jahwe Bapa kami erkeleng, si erkeleng ate man kami. Kerina perpulungenNdu si hadir paksa enda, Tuhan. Maun-maun enggo kesampingken kami kebiaren-kebiaren virus enda, sebab tedeh kal ate kami jumpa ras Kam. Pejumpaken Kam kami wari enda hadir i jenda, subuk si kundul bas ruangen enda, si i darat ruangen enda, Tuhan, e pe la kurang semangat kerina. Pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu enda, gelah sangap ia kerina. Tingkatken imun tubuh kami, Tuhan, kekebalen, kekuatan tubuh kami, gelah kerina virus sakit pinakit e la mempan merusak kesehatan kami. Subuk tim kesehatan, tim multimedia, pelayan-pelayan si muat bagin bas kebaktin enda kerina kami. TatapNdu kami tetap bas keleng ateNdu, Tuhan. Ula pernah pulahiNdu, sirangkenNdu, pudikenNdu kami kentisik gia. Pas pengakun Daud, amin gia enggo lepas sapih susu, tapi deher nande e saja pe anak e seh kal tenang sejahterana. DeherNdu saja kami rusur, Tuhan, enggo tenteram kami, la kekurangen kami. Ajari, Tuhan, gelah tuhu-tuhu megegeh kami arah kegiatan-kegiatan gereja enda kerina. Tuhan Dibata, itotoken kami orang tua kami. Nora, orang tua kami serayanNdu, Diaken Emeritus Nande Ika Sembiring. Si nderbih, Tuhan, lit ia kepeleset i rumah, lit patah kecil bas tubuhna. Genduari enda bas perawaten. Megegehlah ia, Tuhan. Sangap akapna bana. Tambar si ipakena memulihken kesehatenna. Bage pe bereken pengharapen tetap bas usiana si genduari enda, banci mbue ilakokenna nehken keleng ate man kerinana. E maka serahken kami orang tua kami enda. Tuhan si masu-masu sehat ia kerina, kami pe sehat kerina, orang tua kami Saitun, si sakit, si erceda ate, si melumang akapna bas geluh enda. Tumpak-tumpakNdu pusuh peratenna, Tuhan, gelah megegeh ia ndalanisa kerina wari-wari tahun geluhna i bas kemenangen. Alemi kami, begiken Kam toto kami, sabap alu meteruk ukur toto enda isehken kami bas Tuhan Yesus Kristus, Juru Syafaat kami. Amin. Perpulungen Tuhan, siujungi me kebaktinta, mari ras kita lebe kerina tedis. Seh me kita perpadanen kempak Tuhan alu responsoria, janah ngenen bagin-baginta kari kerinana. Moria idilo Dibata jadi nande si pentar, ingan tertande man isi jabu. Tetap ukurku, o Tuhan, makeken kepentaren si enggo iberekenNdu man bangku, gelah idah isi jabungku keleng ateNdu i bas diringku. Ergaken dingen totokenlah nande i tengah-tengah jabundu. maka ngasup ia jadi nande ingan tertande. Sitatang-tatangenlah kam i bas jabu, maka dame geluhndu, erguna me geluhndu i bas gereja ras masyarakat. Erpadan kami Tuhan, nggeluh sitatang-tatangen i bas jabu, gelah idah doni enda, maka kami me pematang jabu kami. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta man Tuhan enda, mari ka dage sipuji gelarNa bas Kitap Ende-enden 350 ayat 1. Kelengi kebenaran, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruh ukur kin, dalanken kebenaran, maka ukur tenang, erjaga-jagalah, tempa wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dulu si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, tetaplah dage kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Dibata, maka ngasup kam jadi nande si pentar i tengah-tengah jabu, gereja ras masyarakat dingen isi jabu notoken ras ngergai Moria. E maka dalankenlah e. Ipengasup Tuhan me kam kenca kam ngaloken pasu-pasuNa. Aloken dage pasu-pasu bas Dibatanta nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Yesus Kristus gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, i bas pendungi kebaktinta enda sikataken bujur i bas kita paksa tenang, paksa tenang si benaken. Paksa tenang enggo dung, selamat hari Minggu, Tuhan si masu-masu. Banci kita ndarat diberu si arah leben, cena si semprot tanta ntah pe cuci tangan kita. Bujur.